Hop, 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 toi, avant que la vidéo commence, va t'abonner à mon Instagram. Donc c'est un ordre, non, simplement ça s'affiche en plein milieu de l'écran, c'est écrit comme le port salut, va vraiment t'abonner. Il y aura toutes les exclus, comme par exemple cette vidéo, elle devait sortir mercredi, elle est sortie samedi, parce que, eh ben je peux pas te le dire, fallait aller sur mon Instagram pour le savoir. Donc vraiment, abonnez-vous, créez-vous un compte, vraiment il y a beaucoup d'exclus, beaucoup de choses, enfin franchement, il est vachement cool, c'est un Insta qui est vachement cool, enfin voilà. C'est tout ce que j'ai à vous dire, vraiment abonnez-vous, à plus les gars. Et bien salut à tous, on se retrouve pour une nouvelle vidéo, tout simplement aujourd'hui petite vidéo unboxing d'une manette, tout simplement. Donc pourquoi avoir pris un couteau de psychopathe, je ne sais pas. Donc simplement j'ai eu cette manette pour mon anniversaire, donc si vous n'avez pas souhaité, c'est pas bien, mais vous pouvez vous faire pardonner tout simplement en vous abonnant à ma chaîne. Je sais, je suis un forceur. Donc simplement aujourd'hui ça va être une petite vidéo, simplement présentation de cette manette. Donc j'ai eu d'autres choses, mais il y aura plusieurs autres unboxings. Donc le point de vue est bien plus qualitatif qu'avant, puisque les vidéos s'améliorent. Il va y avoir après, quand je serai chez mon père, donc cette vidéo elle sortira que dans une semaine, puisqu'il va falloir que je la teste. Et donc là je peux pas la tester parce que j'ai pas mon Avermedia. On va tout simplement l'ouvrir. Je crois que j'ai fait les installations prépa nécessaires pour que je puisse quand même la brancher et pouvoir tester les modes. Donc simplement on va commencer par l'ouvrir cette manette. Simplement attendez 2 secondes. Ce qu'on va faire c'est que on va se mettre comme ça. Donc ça commence déjà les doudouilles. Mais franchement c'est une manette filière parce que je voulais pas avoir une manette sans fil. Parce que après il faut la charger tout, donc ça on vire. Voilà à quoi ressemble tout simplement la manette, tout simplement. Donc elle est quand même vachement jolie. Ça me donne vraiment quelque chose de beau. Voilà, donc tout simplement nous allons l'ouvrir. On va se mettre debout, on sera plus confortable. Voilà. Donc voilà, maintenant que ça c'est fait, donc la manette, franchement, rien que le boîte, parce que je ne l'ai pas précisé, la boîte est quand même vachement jolie. Donc voilà, donc on va pouvoir tout simplement unboxer ça. Unboxer, oh là là, ce terme. Donc voilà, donc on va essayer d'ouvrir ça sans arracher tout, attention. On ouvre déjà, on est là-dessus. Donc là je pense qu'il faut appuyer de sorte à ce que ça se retire. Voilà, de cette manière-là. Donc voilà sur quoi ça donne. Donc la manette, logiquement, elle est dans ce sens-là. Donc le carton est vide, pas de notice. Donc on va le mettre ici, de côté. La manette. Aïe, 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 la manette. Oh là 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 là. Donc tout simplement on va essayer. Ah, il y a la notice. Donc la notice, bien sûr, comme tout le monde, il faut absolument pas la lire. Donc on va mettre ça de côté. Non, je rigole, mais ça sert à rien en vrai. On verra si jamais on a besoin. Là on a le câble. Donc voilà, donc il se branche à l'arrière de la manette. Donc c'est une wireless, pour ceux qui ne savent pas. Donc elle ne marche pas si elle est sans fil. Voilà, je pense que vous êtes au courant. Pourquoi avoir choisi celle-là? Parce qu'il faut savoir que j'ai déjà une autre manette. Donc l'autre manette, elle est ici. Mais elle ne me convenait tout simplement pas parce que... Bah voilà, je sais pas, il y avait des trucs qui me gênaient avec les palettes et tout. Donc voilà. Donc on va tout simplement retirer la manette du socle. Donc voilà, donc on va pas s'éterniser sur le packaging qui est quand même joli. Voilà. Si j'arrive bien sûr à retirer la manette... Oh putain. Ah ouais. Ah ouais. Ah ouais. En fait, regardez simplement, j'ai un devoir. En fait, je regardais les palettes. Attendez, faut le clipser quand même. Voilà. Donc regardez, je regardais la palette tout simplement. Et je me disais, ouais, elles sont cool. Et en fait, simplement, là, il y a un petit bouton ici. Et si vous faites ça, vous pouvez les retirer. Donc si vous n'avez pas envie de jouer avec des palettes, oh là là.
Donc simplement il y a ça, regardez. Là il y a un petit truc, on va essayer de l'enlever. Enfin franchement déjà pour le moment, première surprise, qui est tout de même pas mal quoi. Hein. Maintenant tout simplement la manette en soi, et bah ça n'a rien à voir avec l'autre. Allez regarder, je sais pas si vous allez voir la différence d'épaisseur. Mais elle est beaucoup plus fine, elle est beaucoup plus agréable. Les boutons sont plus gros, enfin elle est beaucoup plus agréable en main. Donc on va toucher, on va faire un peu tous les boutons pour que vous entendiez. Ah ouais. Attendez, je vais faire le petit focus. Voilà les gars, tout simplement. Donc à quoi elle ressemble? Donc de plus près, je vous ferai un petit time-lapse. On va enlever, là ici, il y a un petit truc. Voilà. Et tout simplement, on va pouvoir venir brancher ça. Donc tout simplement, voilà la petite manette hein, qui est franchement hyper fine, hyper agréable. Et simplement on se retrouve tout de suite pour les branchements. À tout de suite. On va faire une transition. Ok la team, donc là je viens de réussir à l'allumer. Je sais pas comment on change de mode. Donc je vais d'abord tenter, comme à mon habitude, de triturer un peu tout. Oh! Oh, attendez. Ok, donc là déjà quand on appuie là, ça met des modes en fait. Je pense que chaque bouton... Là, attendez, avec ce bouton, on peut changer bah, la couleur, simplement. Avec ce bouton-là. Avec ce bouton-là, je sais pas ce que ça donne. En tout cas, elle est vachement lumineuse et c'est super beau. Hein. Quand on appuie longtemps là-dessus, on voit que ça change de couleur. Est-ce qu'il y a une couleur fixe? Donc en fait, tout simplement, bah, je vais pas non plus faire le mec, voilà. Je vais simplement regarder un peu comment la notice, comment ça marche, pour vous montrer comment on fait, parce que j'avoue, sinon c'est un peu galère. Et aussi, j'ai acheté ça, donc voilà. Donc c'est des petits grips, j'ai oublié de le dire, et on va les mettre tout de suite, et puis je vais vous montrer ce que ça donne, les potes, donc à tout de suite. Hein. Et la notice, j'aurais pas dû l'acheter, en vérité, elle est juste dans le coin, ici. À tout de suite. Ok, tout simplement, en fait, j'ai regardé, en fait, quand vous appuyez là, si vous allez vers là, vous pouvez donc en fait vous pouvez simplement régler votre couleur que vous voulez. Donc voilà. Ensuite, si vous voulez faire du blanc, voilà. Là, votre manette va être blanche, tout simplement. Et si vous voulez changer le niveau de couleur, vous appuyez longtemps sur des trucs comme ça. Et donc vous allez pouvoir changer en fait tout simplement. Là, on va mettre en vert, en vérité. Il doit sûrement y avoir un mode qui fait clignotant ou un truc comme ça. Je sais pas comment ça marche, mais... Ouais, je sais pas. Mais il doit sûrement y avoir un mode aussi pour associer les touches. Donc tout simplement, bah en fait là je vous retrouve bientôt. Donc je vais avoir une semaine entre la fois où je vais la tester, où j'aurai associé toutes mes touches et tout et tout. Donc bah à dans une semaine, mais pour vous, à tout de suite. Boy, she told me she was home alone and then we went in my flying car. Cause I got that black magic. Got that black magic. Got that black magic. I got that black magic. Nigga, I was born with a wand in my hand. Boy, you alive for a one night stand. You killed Dumbledore and you didn't mean it, but you did it anyway, now you gonna feel it. Cause I got that black magic. Got that black magic. Got that black magic. I got that black magic. Nigga, I was born with a wand in my hand. Boy, you alive for a one night stand. You killed Dumbledore and you didn't mean it, but you did it anyway, now you gonna feel it. And I'm the best of magic and I'm friends with Hagrid down on campus. Yo les gars, donc tout simplement, voilà, j'ai eu tout simplement ma manette. Donc faut savoir qu'à peu près un peu moins d'une semaine s'est passé entre le fait que j'ai eu ma manette et voilà. Hein. Voilà tout simplement. Donc ensuite qu'est-ce que je vais penser de la manette? Donc déjà je vais vous montrer de la manette. Donc là il y a le mode comme ça où quand on fait ça, dès qu'on tourne le joystick, ça c'est plus ou moins la luminosité. Et là voilà. Il y a ce mode là quand vous appuyez une fois. Tout simplement ça va être toutes les lumières, donc ça va faire toutes les lumières. Ensuite quand vous appuyez sur ce bouton là, là vous allez voir, donc attendez pour le moment voilà, ça va juste stagner la même lumière tout le temps. Donc on peut changer bien sûr, voilà c'est ce que j'allais faire. On peut changer bien sûr grâce à ça. Donc voilà, en faisant hop, on peut changer la lumière par exemple grâce à ça ou quelque chose comme ça, ok. Si vous appuyez sur l'autre côté, donc là ça va normalement faire une lumière, la même lumière fixe mais qui clignote, voilà. Et si vous appuyez sur les deux en même temps, 1, 2, et là ensuite vous lâchez, quand vous voyez le vert, et bah c'est à dire que vous allez pouvoir juste après ça faire hop, voilà.
tout simplement ça va donner ça. Donc voilà, donc cette manette j'en suis quand même vachement content parce que bah ça me sert les boutons, surtout ce bouton là pour tout simplement et donc ça, ce bouton là c'est pour ramasser les armes. Faut savoir qu'il y a un bouton edit, donc là voilà on a edit, vous voyez c'est ce bouton là, donc là hop on réédite, mais en vérité j'utilise plus L que qu'autre chose en vrai. Voilà, ensuite qu'est-ce qu'il y a d'autre en particularité? Bah pas grand chose en vrai. Donc pour ceux qui se demandent ensuite bah, comment au niveau des performances, en vrai je trouve que là elle est vachement réactive en vrai. Voilà, les palettes sont très utiles, donc du coup il faut que je me trouve une autre utilité à l'autre palette parce que là du coup c'est inutile, mais voilà. En vrai elle est vraiment super bien, donc si vous êtes sur Switch franchement en filière pour 30 balles, bah franchement c'est le même prix que là, en plus elle est à 24 sur Amazon, c'est le même prix que bah, d'autres, hein, comme par exemple la même, il y a la même en filière mais avec des palettes mais elle n'est pas éclairée. Bah franchement moi je trouve que c'est beaucoup plus beau en rétroéclairé. Après c'est mon avis, moi j'aime bien tout ce qui est les gammes RGB, les trucs comme ça, quand il y a pas mal de couleurs dessus, mais après... Voilà, donc les gars on va partir je pense un petit peu sur du solo build, hein. Tout simplement pour vous montrer bah, qu'est-ce que la manette donne, hein, qu'est-ce qu'on peut faire avec, voilà tout simplement. Donc ça va être parti, je pense que je vais mettre une petite musique, tout simplement, un peu chill, parce que je pense que je vais arrêter de parler, et puis bah voilà les gars. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me things about rap, talking the truth and that stab in my back, they will knock me off track. No, too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong, one shot to the head. Ok les gars, donc si vous êtes là, c'est sûrement que cette vidéo vous a beaucoup plu et peut-être que vous voulez acheter la manette. Donc je vais être faire clair. Donc les points positifs de cette manette, c'est qu'elle est très confortable, elle a un prix très compétitif qui est égal à celui des mêmes manettes avec des palettes. Sauf que ces manettes là, on peut ni enlever les palettes, ni elles ne sont ni rétroéclairées. Donc pour le même prix, autant acheter celle-là. De plus, le câble est d'une très bonne qualité, donc j'ai pu tester sa solidité et il ne se mêle pas facilement, c'est-à-dire qu'il se met pas en boule facilement ou quoi. Donc c'est vraiment une très très bonne manette. À part en point positif, j'en vois vraiment très peu. Peut-être que les boutons sont peut-être un peu trop loin certains, mais franchement très peu de points négatifs, tout agrippe bien, même pas besoin des grippes, du coup finalement elle marche très très bien, enfin nickel, pas de soucis. Donc en vérité, si cette vidéo vous a plu et si vous voulez acheter la manette, n'hésitez surtout pas. Donc vraiment, je sais pas si elle est encore en promo, mais elle était à l'époque à 24,99. Achetez-la, et puis si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à me le dire dans les commentaires, à liker cette vidéo, à vous abonner, puis à la partager. Puis moi je vous dis à la prochaine, ciao les gars.